amakhosi mana bakithi kakhulu khabe wenziwa zakithi sesiqedile lapha icala liphelile angenanga ihlehliso lumhla ka-23 yazi ngesingami okungaphezulu kwalokhu ngoba khona engikubukayo lapho ukuthi unidimoni lomama ngimazi umama yazi bengifisa nje ukuthi akasazi ukuthi makhuluma ngamabutho kaZulu khuluma ngenkosi yesizwe samaZulu khuluma ngenkosi khuluma sizoguqaka amadoda siguqela nje umhla ka-23 sicela uNkulunkulu asiphe amandla amaganga basho sibe ngoba lokhu kufanele sikulungise kabuhlungu lokubulawa kwabaholi uNkulunkulu wadala izulu umhlaba womisa phezu kwelwandle usekela phezu komfula wadala amakhosi wathi awukhona izizwe ngezizwe zawo ubani lothatha ilungelo lamakhosi amaningi inkosi ngavele ubulawa iphara wakijima ipoyi semasango iyaphi wakijima ipoyi semasango iyaphi wakijima ipoyi semasango iyaphi Kabel. Ake ngicela kancane enduneni zami eshonpheleyo. Induna eshonphekile uMakhanya. Induna eshonphekile uCabashe. Induna eshonphekile ubaba uShawo uPhepha phela umthethweni wokwesaba nazo. Kwakunjalo ukuthi habe ngithi mhlawumbe kulethe siyakhaya. Ukugqugquzeleka sisicela ukuthi sithi okulandelayo Kabel. Ngizwile ukuthi umshado wethu kube njalo. Akho-ke lana amabutho elifo wazezonke watshela. Kubhinqwa kahle. Sebedingile ngalelo amabutho katsheleke abe khona wonke amabutho kaZulu. Sibonga kakhulu induna zethu eshonphekile kodwa uCabashe bengifisa ukuthi kube khona akusika indlela ngoba senzele isizwe. Lokho engakusho ukuthi nami ngiyabonga singami egameni lomndeni wami wakwaZondi egameni lasenkandla egameni lethu wemadoda hayi bo makhulu enkosi zamani ukuyithoba ngoba mhlawumbe sidalela inkinga kukhona ngisho nobhala bethu bakhona la uzosapota le nto ize kodwa nje uCabashe futhi ubonga kakhulu umanisa yonke la angibingelele abathetheli bonke ngokuhlukahlukana kwabo usomlomo womkhandlu awushela ahamba nabo abamele uhulumeni wethu wasekhaya lapha enkandla izinsizwa zonke angizwe umhlukanisa ukuthi ezaphi okwami nje ukudlulisa ukubonga kakhulu Kabela abaholi bangale ngaseGoli nezinduna zenkosi esingayo namhlanje okwami ukudlulisa ukubonga kulezi insizwa kulabo badidiyeli ekuthandeni ngingakanani uma silokhu sichumana nani nikwenza okuyisifiso sethu lokho enikwenza namhlanje ngibonga kakhulu khona bekuyisifiso lokhu njomane ngibonga kakhulu Mnguni Cabashe ngibonga kakhulu ngibonga kakhulu ukuthi wena kafuta phambili ngekho wena kade wasekweleni ukhokhe nje nakubingelela lapha ukubonga nalapho kosiphamandla ngiyabonga kakhulu Makhanya ukuphatha nje osiphamandla konke ngoba yonke lento eyenzakala namhlanje sizoyibona endabeni bakwethu ukuze umhlaba ubone umhlaba ukuthi lento eyenzakale la sinyanya kangakanani ngiyabonga bakwethu uzofundisa nasemuva masenibuyele emuva Makhanya ngifike ngibongele emakhosini ngoba ngaphandle kwawo nani ngabe mhlamba nikho la ngoba uyothi inkosi hayi akayo wami lapho ngigcine ngibonga kakhulu nangaleli yalanga
niphinde futhi nisupporte babothi yikho ke ukuthi asazi ukuthi ngoba izinto enjengalezi ibhasi njoba lila imoto njoba zila zidle ephaketheni inkinga yethu ke ileyo ukuthi asazi sizokwenza kanjani kodwa nje khona umsifiso sami ukuthi mhlambe kube okungaphezulu kwalokho kube okungaphezulu kwalokho Ndomkhulu Hello, biasins. Amaphutha esizweni induna namaphokazi baphume ngobuningi bawo ukuza la enkandla kuleli cala elithinta ukusothwa kwenkosi esencane. Ziphathazeleka kanjani amaposti Makosa senga mhlawumbe Nkosi kubukeka ngathi bengizocela uNkosi Mhlangisi mhlawumbe kubukeka ngathi uhulumeni unakho ukuhamba ngokushesha abakulawa abaholi bezepolitiki kodwa ngapha kubaholi bomdabu kubukeka kukhotha ukuphenya nokubanjwa nokulothwa kwalabo ababulala amakhosi nenduna mhlawumbe ikhwelo leli uhulumeni ngabo umthetho ukuthini la uhulumeni uma kwenza isihlakalo ngoba uma engasungula uhulumeni yina sekuduka nomkhomba kodwa kulenkosi abadlodi sibonga kakhulu uhulumeni akwenzile enjalo namaphoyisa ngoba ezineni zezaba kodwa kwezinye indawo kukhona mhlawumbe ukusika nje ijika isivali inkosi ngaphambi kokuthi sivulele kwenzeka kukhona okunye befisa ukubhekela amabutho ahamba nabadidiyeli babo sika ejikayo lokuthi kuphele phela ukufakwa amakhosi ngoba amakhosi akhona emhlabeni ayikho inkosi evela inkosi ibekwe ngulo kaNkulunkulu ukuthi siba yinkosi ngoba umhlaba lona udinga ukuthi kube khona abantu udinga ukuthi kube khona lapho engashiya khona ukuba kwethu ejikayo abekuphela ukulawa amakhosi sisocela isifika memphelele nesibongo isimo umshongo njengoba njengenduna kumele ngabe ngikhathazekile amakhosi kubulawa amakhosi kubulawa induna ikakhulukazi nje abaholi bomdabu kubukeke ngazuthi siyanda nesihlava sokuthi basoqoke nje kalula ngithini njengeyinduna ngalesi sikhathazekile ngokungaphezu kokukhathazeka uma sikhuluma ngamakhosi sikhuluma abanikazi besizwe nokuhomba isizwe sikhuluma ngamaduna eminyaka sikhuluma ngabantu abazilokotho zomdalo wezulu nomhlaba uNkulunkulu wadala umhlaba womisa phez'kwey'lwandle wasekela phez'kwemfula wathi ababusi balo mhlaba kuyoba amakhosi asedluphuli sikhuluma ngabantu abacelela phansi umsebenzi wesilo induku umdlombane sikhuluma ngabantu abehlisa isithunzi sesizwe samazulu akekho umuntu onelungelo lokubulala inkosi nokubulala umuntu nje akekho kodwa ukubulala inkosi kusho ukuthi isizwe sonke usibukela phansi isidingo sokubulala inkosi zikho thina-ke njengabadidiyeli bempi yembulu eshiye isibekile izosebenza siphikisana nalokhu arepresensiyalisana nakho asifisi ukuthi sicabanga ukuthi kugcinile uma singangezithanda ngokwey'bala amakhosi awu-18 aseiyodwa tuyithunjiwe singathi sidlala nabo abantu esibaphethe thina sithi bayibutho lethu singabadidiyeli sizinduna zabo yibo abadala le nto le
kufanele thina sisume sime ngenyawo silwisana nalento ukuthi asiyifisi asifuni iphinde yenzeke ngoba uyayibona ukuthi iyakhula kusazoza kuthiwa umntwana wasendlunkulu othile akasekho uthulile thina esizulu uma umzulu umnikazi wazo umnikazi nje ukuthi umzulu egazini lakho uzizwa kanjani uma kuthiwa kududula inkosi uphila kanjani sihlele emanzini kodwa-ke lento kufanele siyilwise sizoyilwisa mhla ka-23 siyabuya sizala sibuya ngophindile asifisi ukuthi iphinde yenzeke lento ngoba lezi insizwa zenza lento siyiphethe lento ayenziwa abantu besifazane leziwa zinsizwe siyiphethe ungahloniphi nje inweni nokuba umuntu ungahloniphi inkosi ungahloniphi nje imvelo umvelelanga ayidala wathi inkosi yobuzi inkosi ayibekelanga ngokubulawa yabekela ikwelo kabomthetho ngoba nje okusho ukuthi ziyanda lezi gameko nalezi sihlava kodwa mancane amacala athinta ukubulawa kwamakhosi ney'nduna agcine senkantolo njengale ukuthi mhlawumbe basebenze ngamandla ukuphenya la macala nokubopha benzokuhle siyavumelana ukuthi basebenze ngamandla ukuphenya amacala futhi siyaphakamisa ukuthi kusukela namhlanje sizoyenza umhlangano noprima walento abadideli sisho ukuthi isifiso sethu amakhosi awagadi awekho sethi amakhosi ayagadile ayikwazi inkosi ukuthetha amacala ithathe ingqondo isiyoba yonke lokho nje kukodwa kusho ukuthi ayibhidile futhi lokho kufanele sikwenze thina njengabavikeli njengengubo yokwembatha amakhosi asendlini siphatheke kabi siyakhala sikhambisana kakhulu nendlunkulu yakwaZulu nesenzo esenziwayo angazi mhlawumbe khona omunye befisa ukusekela ijika abadidiyeli noma sekwanele basikhulume lonje asiva kulungile siyathokoza sibona